Amuyukati, kakapsat. Yes? Na dito'y Japan. Kanawan. Tibigat. What? Kunrabi. Kami, isuran. Ken, hapon. Tadi. Anop. Ti agurno. Tatang. Ormon. Ti plano ke. Alam kakapsat. Ti babae na Ilocana. Ket nagagatay ta. Napintas dayta. Nasimpet dayta. Haamalan. Loklakwon. Uh-oh. Dumurab dayta. Taraga na. Haan tayo. Makapuputno. Ti sabali na tao. Gamin. Kaspalaringan. Apado ka. Tinagayad. Oh my god. Bagada. Papanan. Pagsibaan. Nuwapado. Gamit. Tinakitin. Bagada. Sumalampitin. No makeup ka. Tapos cool. Bagada. Trap-trapaho. Di club. Oh my god. No mahihin kamat. Bagada. Mahihin dudeng. Agriyato ka. Bagada. Narasaw. Niwak mo. No nagkapurpuraw. Tirupang. Ket. Ibagada. Napuskol. Tichinchangson. Oh my god. Haya po. Sikang ati. Perpekto. Agkatawa. Terlatan. Apo kakapsat. Naglamin. Kakapsat. Iso nga akakagaynak. Agawik naksat. Ta Pilipinas. Yes? Puduket. Nangday. Permi. Tumagarga. Bataw. Amuyo kakapsat. Nagrigap. Tibiyag. Abroad. Sila ni Mami. At trabaho. Ito'y balay. Tapos. Ay na. Ito ranakan. Sunwon. Nag-eskwela. Tapos. Panjat. May sa trabaho na. Translator. Tapos. Agawid. Agluto. Di kanami. Sana patigusun. Sana itulog. Yung dadig. Sana pamanin. At trabaho. Taisunaket. Singer. At music bar na. Yung uray. Busy trabaho. Ang tarata. Oras. Na kanya. I love you, Mommy. Para nga. Uping. I'm here. Simpet. Kayo amin. Takakaasip. Tagiti. Maganak tayo.